Ҫӗршыва хӳтӗлекен салтаксене пулӑшас тӗллевпе ҫавӑн пекех ыркӑмӑллӑх концерчӗсем иртмелле. Билет сутса пухӑннӑ укҫа-тенке пӗтӗмпех ҫар ретне тӑракансене кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтермешкӗн уйӑрса парӗҫ. Юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 17 сехетре оперӑпа балет театрӗнче «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» ятпа патриотла концерт иртмелле. Унта чи сумлӑ артистсемпе Чӑваш Енри паллӑ пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнӗҫ. Пухӑннӑ укҫана вара мобилизациленӗ граждансене пулӑшма пӗрле фонда куҫарса пама йышӑннӑ. Ҫитес эрнере вара юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Алена Силпи юрӑҫ пурне те хӑйӗн концертне йыхравлать. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗнче каҫхи ултӑ сехет ҫурӑра пуҫланмалла. Янратӑр юрӑ чӗрере концерт ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа иртӗ. Пирӗн ҫӗршывра, тӗнчере лару-тӑру лӑпкӑ мар. Пирӗн салтаксем ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир пулас концерта ҫав салтаксене халалласа ирттерес тетпӗр. Мӗн пур пуҫтарнӑ укҫана яратпӑр ҫав салтаксене пулӑшма. Концерт программине ытларах кӗртетпӗр. Патриотла юрӑсем пирӗн унта халӑха хавхалантаракан, мӑнаҫлантаракан, пӗрле пулма ыйтакан юрӑсем нумайрах пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗт пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла, пӗр-пӗрне юратса пурӑнмалла.